Изеннер, Мария Дмитриевна. Изеннер. Пу наада Россия синінде наука чыылии Хакасияда ікінҷі хатап ирт парды. Аның ӧӧн пӧгіні хайдағ полған, паза ноға таңар аймах учёныйларны чыып алғазар? Пу наука семинарын иртірген Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакасиядағы хазна университетіндегі гуманитарный істезіглер паза Сойан-Алтай тюркология институты. Пу семинарды иртірерге хабысханнар Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министерствозы, национальный паза территориальный политика министерствозы паза культура министерствозы піске полысханнар пу семинарды иртірерге. Пу семинардың тематиказы полған асхынах саннығ чоннарның тіллері пӱӱнгі аймах культураларның аразында тіп. Хайди кӧрчебіс, пу тематика хоостыра мында хакас ла тілі нимес, ідӧк пасха даа, вот, асхынах саннығ чоннарның тіллері хайығға тартылған. Пу семинардың ӧӧн пӧгіні полған пӱӱнгі кӱнде, хаҷан, вот, асхынах саннығ чоннарның тіллері аймах, вот, культураларның аразында, тирге чарир, иледе сидіксіністерге учурапчалар. Хаҷан прай чирде, вот, прай ӱгредіг саринаң, культура паза общество саринаң, ниме, орыс тілге, ниме, прай тӧстег парча. Аннаңар, вот, пу сидіксіністерні тобырар аймах, вот, оңдайлар табырына паза, вот, хайдағ наа, вот, наа, ну, тӧстеглер пу саринаң полар, оларны ӱзӱреріне паза чуртасха киреріне чарыдылған пу семинар. И чоохтирға кирек, вот, пу кӱннерде уғаа танығлығ полғаннар. Николай Фёдорович Катановтың 155 чазы толған. Аннаңар пу семинарды ідӧк пу танығлығ кӱнге чарытхабыс. Пу улуғ семинарда че кемнің чоохтарын че алынҷа таныхтап саларҷыхсар, ӧӧн хайығны нимее айландырарҷыхсар? Араласчылар постарының сағыстарынаң ӱлескеннер. Прайзы даа олар тузалығлар, аарлығлар, аннаңар, вот, мында хайзында ӧнетін таныхтирға даа, вот, ниме, ойлап полбас. Неке, пленарный чардыхта даа, вот, паза секциялар, ӱс секция тоғынған, паза ікі тегелек стол. Пленарный чардыхта Хызылчардағы федеральный университеттің филология наукаларының кандидаты Татьяна Николаевна Журавель чоох тутхан. Ол чоохтаан Хызылчар крайында асхынах саннығ чоннарның тіллері пӱӱнгі кӱнде хайдағ синде, вот, чуртапчатханынаңар. Хайди ол позының хомзынызын читірген. Амғы туста ол тіллер уғаа сидік оңдайларда чуртапчатхан осхастар. Хазна саринаң, Хызылчар крайының устағ-пастааның саринаң асхынах хайығ салчатханнар. Ол тіллер, вот, энецкий, селькупский, паза ненецкий, паза долган тіллері. Оларның тіллерінеңер позының хомзынызын читірген. Паза, вот, пасха тіллердеңер чоохтаза, пістің институттың наука тоғынҷызы, филология наукаларының докторы Андрей Данилович Каксин, ол ідӧк севердегі чоннарның тіллерінеңер чоохтаан. Ӧӧнінде ханты тілін кӧзідімге алған. Ол чоохтаан ідӧк, вот, ханты тілі ідӧк, вот, чіт парар синіне чіт парған тирге чарир. Че андағ даа полза, вот, хайдағ даа кӱстеністер иділчелер, аның ол тілні хайди даа тутхалардың ӱчӱн, хайди даа чуртазын узарадар ӱчӱн хайдағ даа тоғыстар иділчелер. Че, вот, ну, пілдістіг, хантылар сала хакастарның хыринда асхынахтар. Аннаңар, вот, оларның тіллері андағ оңдайда даа пол парған. Но ол хайди ол теен Хакасияда хакас тіліне вот илееде хайығ салча, ханда тілінең тиңнестірзе, хакастарның тіллері сала чахсы оңдайларда чуртапчатханын таныхтаан. Хакас Республиказының территориальнай паза национальнай политика министрі позының чооғында чоохтаан хакас тілі хайди хазна тілі полып, ниме, позының тузаланыстарын, ниме, алғыдар саринаңар. Хайди ол теен хакас тілі, ол пістің республикада ікінҷі хазна тілі полча. Аннаңар вот піс ол оңдайнаң тузаланып, піске чарир прай даа вот пічіктерні, ниме, ӱлгӱ органнарынзар пасхан пічіктерні дее прай хакас тілінең пазарға. Че піс ноға-да ол позыбыстың правобыстаң тузаланминчабыс. Вот ол сарин таныхтаан. Паза, Дмитрий Александрович, пу хонҷых ікі республиканың тіл киреен тиңнестірген, ол саринаң алза, Тывада тіл кирегі пӱӱнгі кӱнде чахсы, а хакастар пос тілінең тың чоохтаспинчалар. Ниме чоохтирҷыхсар аны хоостыра? Тываларның тархыннаң палғалыстығ полар. Олар Россияның пӱдізіне кіргеннер 1944 чылда, я, вот аның алнында олар алынҷа нация чіли постарының оңдайынҷа чуртааннар. Но пістің хакастар, тізең, вот хаҷаннаң сығара, вот, орыстарнаң хости чуртапча. Иди паза, вот, пістің чуртапчатхан орныбыстаң палғалыстығ полар. Пістің прай даа саринаң, вот, хайди тирге, орыс субъекттері пісті ибірчелер нооза, вот. А тувалар хайди-да тастыхти чуртапчалар. Че хайди піс пілчебіс, халғанҷы чылларда піс Тувадағы коллегаларнаң палғалыс тутчабыс, олар даа халғанҷы чылларда хомсынчалар. Оларның даа, вот, халғанҷы туста орыс тіліне идӧк кӧп хайығ салча. Постарының тіллерін хайди-да, вот, тастирға кӱстенчеткен андағ кізілер парох. Амғы туста, вот, кӧп, прай, тирге чарир, хырығлар прай азыл парғаннар. Чарир, иҷе-пабалар кӱстенчелер постарының палаларын ырах городтарзар ызарға, пасха хан чирінзер дее ызарға, аннаңар чахсы орыс тілін ӱгренерге кӱстенчелер, паза пасха хан тілін ӱгренерге. А постың тілі, тізең, вот, хайди-да хыйа иділ парча. Вот ол саринаң идӧк Тувадағыларның хомзыныстар пар. Аннаңар олар пістің асхынах саннығ чоннарның тіллерінзер кӧріп, идӧк кӱстенчелер андағох, вот, чолға кірібіспеске тіп, идӧк, вот, постарының тіллерін ӱчӱн кӱрезер сағыстары оларның пик, тирге чарир. Мария Дмитриевна, хакас тілін че мынаң мындар кӧдіріп алар хайдағ чӧптер пирілді? Мындағ семинарларда ӱгретчілер паза олған садтарының тоғынҷылары, идӧк ӱлгӱлер органнарының кізілері прай хада араласчатханы уғаа тузалығ полар. Мында вот полған ла позының орнында позының тоғызын итче. Че мында хаҷан прай чыылызып, опыттарынаң ӱлессе, сағыстарынаң ӱлесселер, полғанның на кӧңні кӧдірілче полар. Хайдағ-да вот оларны сағыссыратчатхан сурығларға олар нандырығлар тапчалар. Аннаңар мынаң мындар тоғынарға идӧк вот кӱс тапча поларлар. Аннаңар мындағ семинарларның тузалары, сағынчам, чахсы полар. Амды че нинҷе чыл пазынаң пазох пу сурығға хатап айланарға итчезер пу идӧк хазна синінде? Ну, хаҷан хатап пу сурығға айланарбыс. Пу семинар ирткен ікінҷізін. Пастағы семинар полған мындағох пу тематика хоостыра полған 2011 чылда, июнь айда полған. А ам вот пол парча нинҷе вот, 6 чыл пазынаң. А мынаң мындар хаҷан иртірербіс, вот анзын чуртас кӧзідер. Че хайдағ даа полза, вот, пістің институт гуманитарный істезіглер паза Саян Алтай тюркология институты пу саринҷа вот тоғынча, и мынаң мындар піс чыылығлар иртірзебіс, идӧк вот пістің институт ӧӧнінде тілнең не айғасча, вот хакас тілінең не айғасча, аннаңар пістің иртірчеткен семинарларыбыс, конференцияларыбыс ӧӧнінде пу тематикаға чарыдылча. Мария Дмитриевна, а пу 6 чыл аразына че хайдағ чидіглер пар? Но мин мында ам адағлабассым, олар кӧптер. Но мында ікі танығ, мин сағынчам, мында чарир чоохтап пирерге. Пістің институт ол саринаң кӧп тоғыс апарча, паза вот ікі доктор диссертациязы арачылалған. Ол хакас языкознаниезіне, хакас тіл науказына идӧк улуғ хозым полар. Аны арачылааннар, хайди піс пілчебіс, Чугунекова Алёна Николаевна паза мин, Чертыкова Мария Дмитриевна. Алғыс ползын, Мария Дмитриевна, пӱӱн пісер кил парғаныңар ӱчӱн, паза пу наука чилі хоостыра прай чарыт пирген ӱчӱн. Алғыс ползын, аман чоохтар.